Om Namo Shivaya. Om Namo Shivaya. Akon borole thangna saga diba. Chukha tongni tama sa kok sano. Asa ga gari bo thangya. Himna bari hindi ang monong hanu lengi tongo. Riksa ropen thang si riksa kai thangna lagamo. Buti jaga abo kirima sisa gari phana sogya jar. Pa tau ka nang an loki thangna si kiri jaki ka pa ha. Amti nang ne kokta sai khnarde. Akon tamo saga diba ha. Boro thangnai angjolia bole nonobode angjolia manhin. Masa bura baba hanai tongo. An mare abo banai jake besai chakiri mangka. Tapi srogro bokai hindi sengbo najik lagi na. Nungbu pro chakirong mano sengbo pro makai jana yomti rok sungi lagi na. Tamo amti rono najang na hino. Angle besi bisa se khlai thaya. Chup amti ko ngo tam sano. Amti se samai ba ko ro ha thangna nai tong puro go. Masa boleh cutan bokuban hani jepono khulumu tongba kya bokha atar pathar chehra nukan sairi manu bo nin bokha kahamda hamiata nin jibono tamang nai cutan bo chehra nuka sairu Oh haida himdi ke thangosi naile gana ba tebo suma himnai ko malanye na kyatai bisikiri hindi phatar akong bolongo sotongo hungka ba Aw baba se hingke ba boba boro chung haike jakjomo ko tongnai ba boba bolongo no tongsinai bla O buskango asuk jakda o bura baba hinmani Kenawa na asti ke sadi ompo nung na te kep keri belau kana kini ompo nung na pura baba hindi na jik lagi na Himdi hingke hindi phat horongo horsongoi tongkha himdi dadi ahare masa ke semas na jak pu nung thanga di basaka tamo hinma ko tamo ngoi sejung thangna nang abo asti ke sadi o bura baba khana ka sa kala nang kaisa sajung sun thana kijo ko haida ha ang tongna bula ang waro bacha tong tam mo ko aba ke non najik tihnu mutai jukma ni bagai sewan suko ang ani bagai dewan su nung se buri borok bura baba ni mokolo joto ni bagai soman pu beri celabu ni ro kunu beda bet geripu akon tamo kongno suma sano tamo kongno ba sama sano sama de sakha na suma de sakha ara tamo buchai tongnong ha phaina ke phaide o bura baba ba kegla song khana bla tamo no nasik sama ba buino nasik sama hai kegla song khana khulum ka baba ang kam nangoi phaimani se sai mangkha nini bukhane kok tamo sadi nung tamo sungnani musuk abase sadi Aw baba nini ashirwad tongkhe ang jotono success khlaimannai haipano tabukle nini ashirwad nangoi tongkha nung rangje nangmani ang rinai nung kisa ano success se khlai ridi nung sakang tamo nang buri de nang na sakit de nang hai ani bukhane kok bahai ki saiman hai bo bhagaban se bose bhagaban aboni bagoi na ani bukhane kok saimano buri bonango chakri bonango te kaisa kok nung chakri maya khe o buri nung bai tonglak o buri halka salaka ham chakri ganang nai thang painai none yakari abo tamo hini sama kale kha baba bo ano markhen hamjago bokono dino amate ongoi maya nini hamjakma kubui haipano bini hamjakma kubuya abo tamo hima kale kha baba abo haike kuno dino ongoi maya o buri kurui ani jibon bukurui baba nung je sake pano ব্যবস্থা khaidi o buri ani ongnani bagoi nung chakri man phano o buri nung bai tonglak nung jisuk hajar chesta khai pano tonglak bo nung bai o borok bogobanya bo bhai ke ani bukhane ko kasuk saiman nai kuno dino ongmaya bo ano yakari thangsi maya ani buri o baba ba faltu de ongkha na kubi de ongkha nini bukhawa atar patar wansukui tongmani ang siu nungani bagai hamia wansukui tongkha ang si tongo bukha bising kok samarok ang jotono siu ehe wansukya ang wansukma khai haisi nini style markeno naithogo ba kufur bai ako bai bolongo tongma bai belai kheno o baba ba motaini saifano se kotor haima tongo tini ani bukhane kok sawi tabok tamanai abase sadi
nung sakrio de buthakui tongnai na o burino mannani bagui alada chesta khainai. Tamo hinma sano aw alka upai de tong bono mana bagui. ঠিক আছে nung কয়েকদিন পরে ফাই দিতে ওইসা তাবং nung buri nango nono o buri ni bagui no kundiliri horka কয়েকদিন পরে রাং তুবি ফাইদি আং তাবিজ হরনাই o তাবিজ ni দাম 1 লাখ nung রাং তুবি ফাইদি nung o তাবিজ মাংখে nini jotto problem no solvong nai o hingke ang sakri bo mannai buri bo mannai hai himane kokna bele baba hai ada i akon ang te sapta kaisa pore phainai rang tubi phainai ani bagui tabiz te dekhlai tondi 1 লাখ nango na ang 1 লাখ 100 টাকা ri phainai o nung phakya tamhani sajakasa to sagati kisa tati phat khanana mujung tongkha kono saya kaham no sao akong sakiri ro pupru mano ni de sengkene nung je purung hormani jotono sabaikya tawana de ang jotono saka jotono sungka jotono kaham hini no sao je ang sai ro ma ni chungo nin bu khau kha kon chungna mujung mar kuri ha hindi akong horangi tongkha nini sela power ganang tongoi nung tangoi kirijak hindi horongkha papa tama sa kong no bakir ma chingchaka saka saimano ang ni power tong ne tami saime tong na ba ni chakiri mana ni power kri te ke chotto power na tong ni chago orang 1 লাখ no se boroni mannai bahai ke ongkha amole tension nang suka bokhorok se sawai tongsiu tamo khainai o ani bike phalibo asurang mangala tamo khaima sakha boroni rang phainai hingke muitu mangkha amani rang sakni mala tongo abono sima phalnai abo to rang kubang ma mannai ঠিক আছে naigana amani rang sak tamo tong ama bai babu office thangmane phaya kona amani rang sakni sen no khogoi ma nanai toda tong kisanai tugui manai nai bhagavan ano map khairi di ane amani mala khokmani ane yango te kono upai kri ang o buri no bonango te ani job bonango hengke ang abono khainani nangnai o tabiz maya khe ane te kono upai kri ba amani ba rangsa kobangma tong bele ba tamona hamani chano bala te mala na hamani chanai abo hengke ani rang kobangma phainai ঠিক আছে abono nahari ma phalnai bukhale seranglia kisapano amti khe mani nahare ani ama babu sawi mangkhe busuk joli jakno o malarok o balarok to ani bihingni no ongnai ul sekangse ongnai ang tabung no nahari phale rikhata ani bihik bo ongya hingke ang kaije phano tongnai bhagavan ang to pap khayana bele ani buri no manani bagino ang khaikana bele ang pap khaimane tongkhe ano map khai didi hai pano hamjangmani sai koto o dunia te ke bokri ani hamjangmano rokha khainani bagise ang tine amo hai sikok mango ani hamjangma tongkhe amo hai balarok malarok rangsarok ang ani amano haino hai pairi mano ang sakri mangkhe tabukle rangbori di ongkha o babane aro dati thangmani se sasiyo tabiz na hanani bagoi tini to thangoite onglia khana phungusi ma thangsinai o rangbo tabuk se jugarongo hingke ba tini se thangoi mangkhamung khana thangka hingke tabiz se tubui ma phaisinai khana ni simike ani baigyo paltok sinai ang si tongo breaking news tabung sini ya ko kaisa khobor kam sopake khobor kengkha pura baba ni masa tongmani punyo thokai rangsa upo o pura baba mancha khatini police ro bono na tumani balkjar hapano bo mancha kya tini khe police ni ya ko klakha bo tini bolong kecara mancha ka apani thikina hangke bolong ko si Bura baba ni bisina singke popor rong na thokai rang na tai beri selano kanya hane sakiri mana na hane pithi rog ru tai bo tai bis rog boru borong no lang ruti wi chau
do sama tanggan nai dati pat pat umayo tam ya piri bojakan jaga ngima tongka bo batini obura baba ni ro tanah nai tong na bule bas ma tangran nai dakti tamo aso khasi khasi gi pheka hama phong phong khlai tamong kha tamo nang tini ni news nai kuta ha usung thangmana opura baba aba phro chi bole phro police ro bai manja kai sprak jakai tongkha singlam bono se boku bando khani khulumui to khinaro kai phakya mama ta sati punyo sing thangro khani alkha buge mani jana chido hai ni chima phaichu nangla punyo ro no sai pere na chi ne tamo hini sa tamo kirima chisa kok sai tongkha nung abo naka tama sama wana jakha opura baba manja ko ma ba ha jespa nung tongni angnok ni kam khibi je nono okok sana ni ma phai ang thangka ভগবান না আনবা চিরিসিউ হায়া খেবা আং রাং রি রি খেবা রাংবো থাংলাং খিবো মা তাংলাং হাসিয়ং খামু বাসিখা আংলে বনা সাইসি তংমানি চাকরি মানানো হিনে তা বিসনাওই আনি লাইফ সেটেল অঙ্গানো হিনে কুপাল তাবুকে তেওয়াইসা মেহনত খালাইনানি নাংজাও খাতা দাতি ও রাংসাক দোকানো সে থাঙ্গই ও রাংনো তেওয়াইসা কিফিলে ও রাংসাকনো সে তুবুই ফেমেনে চাও হায়াকে আনে আমা সাইমাংখে বিপদ সিয়ং লাইনাই